Hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkiyon mo sa DZGB. Pingkiyon mo! Merry Christmas po! Jesus Christ was born on Christmas. Come on! Merindal na, merindal. Merry Christmas! Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. A man will live forevermore because of Christmas Day. Merry Christmas po! This boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. our shepherds watch Their flocks by night, they see a bright new shining stars. Come on, let us sing. They hear a choir Sing a song, the music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Nalingawan sulis ka nagham na sana. Nalingawan. Oy, kumusta? Merry Christmas na baga. Pirang aldaw na sa namanin. Pizza 19 mo yan. 19, di ba? 19. Buwan na lang, mga sambulan na sana. Sobrang sarumbulan. Pasko na. Hoy, maray na hapon tabi. Kumusta naman? Asa tuya dyan na merindalan. Kumusta mga kapatid? Mga nakatutok tabi sa tuyang Facebook Live. Mga nakatutok tabi dyan sa tuya tabi na mga radyo. Sa DCGB Live app. Asin po sa tunein.com. Good afternoon. Ay maray pa si Kapitan Ami, si Mading Ami. May merindala na Si Rain Matthew Ronda po yade. Nakitext po ako kay Maami. Good morning. Happy birthday tabi sa imo inaanak. Rain Matthew Ronda. Happy birthday. Happy birthday, Rain Matthew Ronda. Happy birthday. Yes. So inaanak ko mani. Di kami naghilingan, kambinunyag siya. Kabinunyagan siya. Tagaraw may nagpamanila ako kaya ito. Di ako naka-attender eh. Hanggang ngunya. Di man kami naghilingan. Perang taon na siya man eh. 13 years old na tabi man eh. 13 years old na siya, si Rain. Oy, Rain, anak. Paramon mo ako ni. Pag 18 mo, tamadibo ka na baga. Ade, pag dibo, sa kama ko paramon. Ang sa kuyang papel dyan, ibabaylita kaman sana. so talagang ang bayli baga kaan, taranang, tang, tang, taranang, taranang, kumbaga, ano nga nito, may bigakanta baga dyan, Old Lang Syne, di ba?
bigay kanta dyan eh. Diba? Sige, anak, happy birthday lang sa imo. Hali kay Ninong. Yun na may tatao ko sa imong regalo. Greetings lang, happy birthday. Yan na birthday greetings ko. Kung may presyo yan eh, mga nasa 3,500 yan. Tamahal digdi sa DCGBN pagkonsumo ki mga 30 segundos. May presyo pala. May presyo pala. May presyo pala. Merendal da tabi dyan sa... Uy! Happy listening po sa 11 barangays na sa Iraramkan Care of St. Lawrence, Quasay Parish. Oh. Kumon, Kotmon. Ang mga kabarangay tabi na nasa Iraramkan Parokya ni St. Lawrence. Ha? Kumon, Kotmon, Sulong. Del Rosario, Panoypoy, Florista, Manila, Taplakon. Talo to mabunga binitayan siring man mga tugang magmerindal da tabi nin makaron ni sup na masiramon. Dinoto ni Manay Nena kay batabi an magkaon si Ate Del Nanay Helen Boda Kuya John. Si Ato and Errol pigahalat mi baka makahabol pa. Yugo-yugon mo yan. Baka da ako makahabol pa sa merindalan. Oy Ato Errol. Errol ka mo noy, mga amigo. Tabaka de mo na abuton sa makaron ni sup duman sa ano yan sa kara Father Marlon Bron krokas kasi tabaka maabot ka mo kamo saan mahungugas ka yan. Okay, maray na hapon tabi dyan sa mga barangay nasa iraram tabi ni Father Marlon Bron. Yeah, ang florista palan kay riba mo sakop mo Father Marlon florista ho Villar man eh. Pag-una ko diyan sana sa may sa may Kamalig area nga. Hanggang pa lang sa may Jubilar area. Florista. Diyan sa Florista ka ito kang college ako mani. Nakaabot na ako diyan. Namasyar ako mani. Domingo. Nagmotor sana ako boda sa kuyang kaklase ka ito. Nag-adal ako kay Methods of Teaching sa Bicol College ka ito. May kaklase ako. Nagmotor kami. Namasyar kami dyan sa Villar. May pigbisita kami mani na magtugang mani. Magtugang. Pag-abot mo, so kami naman kami sa balkon. So itong kaklase ko naman sa sala. Laro nga niya ako masurusurte kami. Ta sa sala ka. At ang isin mo gusto nga niya ako sa kwarto. Okay no? Report tayo. Alamin natin ang mga balita mula po dyan sa labas. Lowens Barcena po nasa linya. Lowens, good afternoon Lowens. Yes, salamat tabi Ninong. Merry Christmas. Oho. Sige Hado, maray na pon. Roger tabi Paguna BP. mo, marayon ako magninong. Bagay, na istoryan ka mag ni Jordan. Oh, na. Dila mga nakatuon. Ang ninong kaya baga, bako lang sa financial. Bako. Ika ang masunod na magurang kan sa imong mga pigluhudan. Correct. Diba? Araw ganyan kaan. Mga ipunin mga moral support as in mga advices, di ba? Yeah. May problema ang inaanak mo. Pwede mo yan matabangan. Yeah. Yan ang role kang mga ninong-ninang. Bako lang sa financial support. Yo. Spiritual baga. Spiritual advices, di ba? Correct. Kapag pasabot ko na sa imo, nga hindi ka manaram. Okay, sige, go. Roger tabi BP sa mga dagdag pang bareta, inuranin pasasalamat si Senadora Grace Poe. Asin ang grupo kainina Panday Bayanihan matapos naman daw ininin ayuda sa labi 500 na pamilya tabi BP Henry digdi sa barangay Padang Legazpi City ngunyan pa sana. Oy? Roger, ini ang na pangyayari sa nanalo parang ka na DCGB News na kung saan nagtuwang digdi na maihatod ang asistensya kan senadora katuwang ang grupo ni Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District Congressional Office, Team Alba Youth Organization at mismong ang mga staff kan Panday Bayanihan. Panday Bayanihan matindi Okay. Ang mga relief goods na initabi BP Henry, 5 kilo nin bagas, 4 na pidaso ni noodles, 4 na sachet ning kape, 4 na lata ni corned beef, as in 4 na lata ni meatloaf.
susog sa mga staff ni Senadora Grace po, kay Baan Panday Bayanihan kay ni, nagpasiring na pala ang mga ini sa San Fernando Camarines Sur, Oo. asin Baras Catanduanes, na arugmang kay ini sa indang pinagigiribo. Okay. Asistensya ini sa mga biktima kan Typhoon Ulysses. Oho. Ana Panday Bayanihan ay ni Tabi BP Henry, nabilog kan taon 2013 kan panahon ni Typhoon Maring na nag-afektar nin 2.5 milyones katawo at nag-displace nin 800,000 na residente. Ana barangay council kan Padang, nagpapasalamat maging ang mga residente kay ini may kinaaraman sa pangyayari na sinda natawan nin siring na benepisyo. O ni Tabi BP Henry, ana tingog ni Lilia Balean. Pagunar ni Senador Grace po. Ada iman. Lilia. Si Lilia Senador Balean, Grace sa po, beneficiary. gari may meeting na inatindiran eh. Roger. Gari nakahabol gayod. Oo. Ay nakahabol. Pero sa ron sa beneficiary niyan. Oo. Gusto niya magpaabot ni pasasalamat sa senadora. Sige daw. Sa kabangan sa pamilya. Kumbaga sa grabe mo kumbaga talaga ng pandemic kasi agihan ni kakulang unang tama nakasabot din sa kanya. Oo, Roger. Ayo. Sa siring man Tabi BP Henry, Aha. nagpapasalamat man. So, si Barangay Kagawad March PN, kan Barangay Padang, gustong magpaabot ni na pasasalamat Tabi BP Henry. Kay Senadora Grace po, may kinaraman sa siring na bagay. Aha. Mensahe na po sa aktibidad niyo. Siyempre, ihap ng Barangay Council of Padang yan sa lubos na residente ng Padang sa pamamayungan sa Muyang Kapitan sa Parol. Pinapaabot niyo ang maraming dakulang pasalamat kay Senator Grace po at sa manpower na tayo through Congress Officer Seta. Thank you very much po kasi kami po yung nag-isip na beneficiary ng tulong na Panday Bayanihan. Thank you very much po. Saludo po, Senator Grace. Roger, yan Tabi BP Henry, si Kagawad Mark PN, Aha. nagpaabot ni na pasasalamat Tabi BP Henry dahil nataan sa indang barangay karon sa mga natawan ng siring na ayuda Iyon. sa nasambitan ng Senadora Aha. ang Panday Bayanihan. Yes. Panday Bayanihan. Panday Bayanihan. Ara mo, BP. Lowen, sa mga papighiling ko sa ng pelikula kang panahon, Fernando po. Iyo. Di ako naghihiling ki ibang pelikula eh. Oo. Fernando po, Junior. Oh, ba't iba yun? Kaya ang sequel kang Panday Nantum ko yan. Oo. Kaya lang, dahing kuhan, dahing surte. Dahing surte, na wala na baga sa kinaban. Iyo. I mean, kung sabihin ko, na, kuhan, medyo kuhan lang, nang inot na nagpaaram sa kinaban. Pero so ligasiyan niya, on Ayun, manggiraray. manggiraray. Si Senadora ang ligasiyan niya Kaya ano papating da, dahil siya naging presidente, dahil siya naging swerte eh. Dahil siya naging presidente. Dahil naging presidente, Oo. pero uli si Senadora, tigpapadami Iyo. sa ligasiyan niya. Nabawian ki 1 million na boto. Iyo. Nabawian ki 1 million. Oo. Nawarang ki 1 million. Roger. Napadu. Kaya ano ka padagos ngunyan kang ligasiyan ni Fernando po, Aha. si Senadora Grace po. Si Senadora Grace Polagan. Yes. Oh. Roger. So Aha. yan sa BBP, Okay. mga dagdag na istorya, alidigdi sa Padang Legazpi City. Ako po si Lawrence Burse Marcena. Salamat pa rin po. Salamat sa report, Lawrence. Sali dyan sa luwas. Ito po si Senadora Grace po, mga tugang care of Nora Diuna, nag-contribute man ki 4,000 pesos digdi sa tuyang cash donations para po sa typhoon, Typhoon Rolly and ano nga ning bagyong sulod man eh? Rolly and Ulysses, ano? Salamat Tabi Senadora Grace po sa imong contribution buda kay Madam Nora Diuna, ha? At saka 4,000 pesos yan na itinao niya sa tuya na sa tuya na relief effort sa DCGB. Buda po si Anlana Store 1,000 pesos man. Anonymous of Legazpi City 1,000 pesos. Anonymous of Cruzada Legazpi 1,000 pesos. Anonymous of Bio 1,000 pesos. Mr. and Mrs. Edwin Minya 3,000 pesos. Kampawa Legazpi. Anonymous ng Bicol University 3,000 pesos. Mr. and Mrs. Arnold Aiken ng Bunga 5,000 pesos. Mon and Marge ng Rawis 2,000 pesos. Anonymous ng Barangay 8 Washington Drive 3,000 pesos.
Asin po, Big Boys Car Wash, owned and managed by Magallanes family ng Washington Drive, 6,000 pesos. Yun. Yan po ang latest niya to na donation, mga tugang sa nagtatarabang digdi po sa DCGB. Okay? Kung may mga used clothing ka mo dyan, pwede po nindong ihato digdi sa DCGB. Tayan po mga tugang, piga ako mitabi isang unya. Okay? Okay no? Duman daw kita sa Primer Distrito Canal Bay, alas 3:27 na. Jomar Bien may report. Jomar, good afternoon. Salamat, BP. Good afternoon. Good afternoon, ma'am, sa mga tarantabay. Nagpapadagos ban, BP Henry, ako Bicol. Pagtira sa ning ayuda di sa Primer Distrito Can Albay. Ngayon, Geraldo, binisita ka na ako Bicol, ang banwaan kan Malinaw asing syudad kan Tabaco para mag-distribuir min mga SIM. Bakong SIM card na, so SIM na ato. SIM. As in Yero? Yero. Okay. Anong tinao? Yero? May magsabi SIM card man sa. Yero ang tinao. Pero ano pa? Buda ano pa? Yero man lang iniipiktaw. Duman sa mga apektadong constituentes kung sa susog kay Congressman Pido Garbin na dakulang tabang ini duman sa mga nagpupunto ng magbilog kan sa Indang Arong na makabawas na lamang na pambakal ki materyales pwede nang gastos sa ibang material ito sin na sa Indang Pigdonar. Siguro maday ni pwedeng day ni mati nun ako Bicol tayero ang tinaw kumpara duman sa Nipa Buda ko Kulamber. Ayun kasi iba kaya baga ano ini, actually, nagtitirino, bako man sa nakareceive. So iba, nagtao ki Coco Lamber Buda Nipa, tinino, natangita yan tinao mo. Iyo nga ni, ang problema, nagtitino, bako man sa pigtawan. Nagtino, bako man sa pigtawan, talay man nila namatian kung paano pagkaturog ng atop Coco Lamber Buda Nipa. Pero saludo kita digit sa Bicol, tang tinaw, Yero. Roger na. Sa banwaan kan Malinaw. Bako may kanta ka, Jomar, na Yero? Ano? Bako may kanta ka yan? You're my hero. Salamat ako Bicol, Congressman Garbin and Congressman Saldico. Mabuhay ka mo. Roger na, sa barangay Bagong Bayan kan Malinaw, 43 na pamilya ang nakareceive. So mga totally damage kini. Sa barangay Salvacion, kan Tabaco, 72 na pamilya. Ating sa barangay Santo Cristo, 74 pamilya. Uni ang pahayag ni Congressman Pido Garbin. Gusto ko yan, nagdaraga sa Yero, sa mga nagkakaraklas sa talaki ito. Dito doon, Let mo na, tagaro nagloya-loya to, signal ko. Maisog na ako digdi sa may signal. Ipadangog ka sa pahayag ni Congressman Garbin. Muna sa pahayag man kan mga kapitana nagpasalamat sa na-receive ninda. Ano daw kung okay ang signal digdi sa lugar na ini. Madali sana. Sige daw. Receive sila kita nga po niya. So, siguro matao mo niya because aside from the recipient of our Yero, educated ang isang distribution. So, not all will be a recipient. But some here are queuing at the Pila for their sub-distribution. Pero 143 families for Santo Cristo and Salvacion. Combined na namin, hindi ka na pinagana. Si Congressman Pido Garbin, nagpasalamat man sa mga punong barangay sa indang nagkare-receive. Uni ang payag man ni Kagawad Victorino Apirin kan barangay Pagumbayan kan Malinaw Albay. Wala natapang po ini kang ako Bicol dahil nga ni po nahirag ako naman sa mga house na dato palidabi. Bali po naka-receive man kami kitrapan lahat sa LGU pero kang tinamahanan naman kita kang unit wala naman ito kaya sa kulaong pong pasalamat po sa Bicol na natawag po sa mga totalidabi. Si punong barangay Danilo Buenconseo realisan kan barangay Salvacion iyo ang nagpaabot man kan sa iyang pasasalamat. Pero kita po na pasalamat kay Congressman Garbin
dahil hindi na ayuda sa barangay. Pero kapag ang presidente dito sa barangay, ang municipality dito, ang barangay Santo Cristo naman na pagpamayuan ni kung barangay Esterol, Cantabaco, nakareceive man. Una man ang pasasalamat ni Punong Barangay Perol. Ay sa gabot ko ng mga donor kang 47 na barangay. Ako lang po yung salamat sa mga may mauwing po na nagkasawin ng mga tatong nini. Ako lang po yung kaginawahan ka mga taga-tabako. Kaya lalo ng Taco Bicol sa gabot sa mga nagdodonor sa akin. Dahil po kami tawag magpapalagay na kamamakamangan mga kapatid mga tinod sa muya. Ako lang po salamat sa ito sa dito. Punong Barangay o Vice President Esterol Cantabaco, ang grupo Caraco Bicol sa panginginot ni Congressman Pido Garbin mapasiring na duman sa Barangay Bonggakan Bakakay para magtaumang kang kaparehong ayuda. Bitawan doon ni Congressman Garbin na pakuman solo Caraco Bicol ang ayudang ini kundi ini na realisar sa pagkikipagtabangan naman kan Jesus Legaspi asin man kan makto sa panginginot ni dating board member Alan Radiola. May burger? Simsana. Iwala na kay ni Alan. Okay, sige. Baka, ano ini, kung no may bagayot sinda kay board member Alan Paligaspi, pwedeng Pwede may McDo. May McDo. Oh, may burger. Okay? Iyan ang report. Ay, Jumar. Go. May pinunod ako sa imo dyan na text. Nabasa mo na? Dahil pa tabi. Basahan mo tapos imbestigaran mo. Ilag mo sa kusagang between 7:30 and 9, ha? Okay, Ayan, sa ilang tuya tabi na pa. pagurun-urun na lamang sa aga, ha? Kung sa hiring ko totoo yan, eh. Totoo yan. Sige na. I-double check mo lang kung totoo man ang ganda yaon dyan sa area. Yo. Roger, Okay. Sige. Yan ang report. Yung Marbian. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa Luwasa. Puro yan relief operations. O ningani, ang Bicol University Institute of Architecture sa panginginot po ni Director Leo Del Rosario, naging successful man po ang ng relief operations tabi sa Tabaco City. Para mang ginibo kang Bio Archimani, ano mang ginibo na Director Leo Del Rosario? So sa indang mga estudyante na taga First District, in-identify ninda kumpira, siguro mga more than 100 mga tugang na estudyante. Ang ginibo ninda sa Bio Arche, in-identify ito, pero ang estudyante ito dyan sa First District na tinamaan kan bagyo. Naglikom sindaman ki mabaro-barong kantidad, buda iba pa, mga bagay-bagay na pwedeng i-contribute. Nagtripon-tipon sindaga boss sa mga alumni, kang architecture, sa mga professor, sa ibang mga estudyante. Nagkuro-contribute sinda, nakatipon sinda ki mga pwedeng ikasugpon sa pangangaipokan sa indang mga estudyante. Dingon mo yan kung paano na ipamati kan Bio Architecture Department, College, Institute. Ang sendang compassion, ang sendang pagmakulog sa sendang mga estudyante. Diba? The best bagasi, at pambira kung makadangog karog kaning effort nin sarong college o sarong eskwelahan na igosindang ginibo para sa sendang mga estudyante. Kaya ngunya kasubago, inda mga tugang nagkaigwaman sara kan sarong alda ay garo kasubago ito sara Architect Leo. Nagtripon dyan sa Tabaco City, simbahan kan Tabaco. Nagtripon dyan. Pigarapodan sa mga estudyante ninda na magdurumanta, nagtausindanin tabang sa sendang mga estudyante. Marayon baga na mga patarabang-tabang, mga tugang nin mga estudyante asin mga faculty, mga dating estudyante, tabi na nai-contribute, mga tugang sa satuya na mga kababayan. Ngunyan pala, buda sa aga. Ano tabi, Architect Leo, sa aga, same venue po kamo. Saan kamo sa aga? Garo ligaw kamo sa aga eh. Third District, I see. Third District kami, ngunyan. At Third District po kamo palang kasubago, sa ligaw. O buda sa aga, tabi igwa pasinda. Limo yan man eh. Pero sa karaw, bako na ini midbid ko si Architect Leo, Director kan Bio Arche. Pambira kung makadangog kaya na college or private school o ikaw man ki mga private school na nagiribo kang ka ito. Pero magayon na yan na ipamati mo
mga tugang sa mga estudyante mo ang pagmakulog nin sarong eskwelahan. Bakulang manikwan, bakulang ano yan, imagine hanggang sinda sa Camarines Sur. Sa Camarines Sur, kadakol po ng mga estudyante man dyan sa Biyok Institute of Architecture. Bakulang sa digdi sa Tuya. Imagine na ang bakulang academic or skills transfer o pigaapod na knowledge transfer. Di ba? Bako ang knowledge, sharing of knowledge, baga, sa pagiging architect, di ba? Kundi pati ang pagtatarabangan sa pagikan araw kaining kalamidad. Yaon yan sa sa kultura kan bio architecture. Pinagigibonin na. Di ba? So yan po, mailing mong kung paano ang pagmakulog asin pagtataramagan sa lambang saro. Mabuhay katabi, Architect Leo, Director Leo. Budaw sa iba pa niyato ng mga professors and part-time professors dyan po sa Bicol University. Ipagpadagos tabi ang ang sendong pinonan. Ako nga ni mani, ngay po man akong tabang mani. Ano ngayon kay puan mo? Nangaipo tabi ako kay simento. Nangaipo nga simento. Kasi bago nagparahanap akong simento na Portland, kulang, ang puso land, naubos-ubos, kan mga mapatarabaho, ang wara-wara mo niyang bye-bye. Pero may nakakuha ako sa nagkapira akong makamidbid na yaon niya. Di ba? Iyo man ang sa kong ping. Baka lamang may magtabang. Alas 3:37 na. An oras hatod sa Indokal. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. From Ascof, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag-Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan, ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, buon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sangon yan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan, ako Bicol lang sa puso ko. Judy Ann Santos Agoncillo po. At yung kanta ng kanta, si Luna. Milk niya, Nestor Grow. Nestor Grow has probiotic L-Comfortis that helps make her chan healthy para nutrients ma-absorb ng katawan. With 3 balanced meals, kumpletong nutri. Chan! Pag happy si Luna, alam kong healthy ang chan niya. Mag-Nestor Grow to grow happy. Mag-Nestor Grow na. Nestor Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid
valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509, series of 2020. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Madyan na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asing lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asing mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng Ogto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Baranquiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka K? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. De kalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-oral daw? Dahil na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan nindong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado mapagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pick-up na mga in-order nyo? I-Bicol Express na. Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes?
Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na. To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang di nakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Okay, thank you, baby boy. Sandali. Bakit ayaw to? Wala na akong audio. Ano tayo ini? Nawara. Nawara sa sound. Nawara, oh. Mani, wala talaga. Oh, anyway, sige, sandali lang po Jimmy, sandali lang, Jim Tapasadangot, baka maningawang ko ini. Ronnie Ceresot from Bacoor, Cavite. Good afternoon. Nilda Ricaport Trovilleja. Good afternoon, Dabe. Merry Christmas to. At saka kay Jane Moliano. Good afternoon po, watching from Malolos. Hello, Bicolandia. Ray Lainesa. Yan. Good afternoon po from Nabwa, Camarinesor. Matang Lawin, Bicol. Pa-shoutout po sa mga paradangog sa nasi Flora, Basmayor, Kanbaka kay Albay, Shan pala. Idol Henry M. Ka-idolon mi po ni Lola Corazon Bilyodo. Salamat po. Grabe yan, no? Lola Corazon, maray na hapon po. Apon Arnel, pa-shout po sa mga taga-barangay Linaw, Rapo-Rapo. Afternoon po sa may booklist na naman pala buhok nyo. May booklist naman Sarawayon Rachel Bunag. Good afternoon, tabi Ate Rachel. At sa lahat ng mga parantabay, pakibati po si Papa Oka Lumibaw. Ocho Oka, maray na hapon databi sa imo. Sabi kan aki mong magayon na si Ate Rachel boda ni Kuya Larry. Pabati po kay Mr. M sa inako Mary Ann Williamson. Happy birthday. Salamatan po, sabi ni Shan. Okay?
At saka, good afternoon, Tabi. Well, may comment pa ba? Okay, sige po. O, sige, todo naman sa ibahan ng mga comments. Mga tugang yan, tras tanto. Report tayo, hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Jimmy. Nasalita, ramon tapon mga dagdag na istorya. Ay, nandito pala Istoryang pero may sa kaigba eh. pamahawan. Alright, sige po. Bako po yung pamahawan. Ramon tang report ni Jimmy Boy. Jim, come in, Jim. Good afternoon. Hello, BP. Maray na hapon. Maray na hapon sa mga paranta. Bayaw, digdi sa 3rd District ang General Manager kanapik si Mr. Apo Alvarez ta BP. Nag-update kini sa ampangan ka na gabos na mga mayors digdi sa 3rd Distrito Kanalbay. Kailan ta pinaapod iningon niya na pagkaapon ni Congressman Fernando Didi Cabredo kasabay so DPWH. Actualmente, ang priority digdi sa DPWH, in-insert lang inita nagkataon na natunugan kan congressman na yaon digdi sa area kan 3rd district ining si general manager kan apek kaya pinapit na una digdi sa lugar na sabi nyo kan pinagtiteleponan kan mga alkalde sa 3rd district na BBB na-energize na pero mga backbone sana sentro Mobiliar, Biodoran, Ginobatan, Ligaw, Uwas sa munisipyo sa Nanguna, Anlibon and Pulangi, negative pa. Medyo nakulon so danyos, gulping tumbang mga poste and pirakane. So, substation, gari makuha ki bolos ki kuryente sa Erika. Dahil pa man pabulusan ka na NGCP, pigalat pa. Kaya dahil pa kikuryente remaining an Libon, din an Banuan kan Pulangi. Ang good news. Pero ano, Jim, nerahay na dyan sa substation? Suaren? So sa may substation baga dyan sa Pulangi, naayos na? Ongoing ang repair? May mga diskarte na daw sindagigibo na ma-shorten and ma-shortcut na restaurasyon. Talagang pulpog na sindakan na mga alkalde, congressman, pagabot sa pagpulos ka na kuryente, pagpabalikan kuryente after ka na pagyong surunod ng TPP na nagkaderestroso sa mga linya ka na kuryente. Ngunyan, ang alkalde, Mayor's League President, si Mayor Das Maronilla, nag-suggest na so mga taong barangay, cooperative manda na tumabang, duman sa, lalo na sa Libon, tagulpian mga tumbang poste, lalo na sa mga coastal area kan Uwas and Libon. So mga tao na voluntaryo na ma-officer ka na tabang sa paggilid ka na mga poste, pag 6 feet below the ground, iyo ang agad ni Sir Apo Alvarez na kung matabang sa mga tao, kumalot na nin 6 feet ang rarom sa tangod ka na tumbahan na poste. 6 feet below the ground? 6 feet below the ground. Tapos magkuhan na nin gano'ng mga payong itawong gapo. Nanganing pagkabot kan mga poste, ilalaog na sana? ikatalbo ihong kang nasa suposting bago, tapos idadatuloon kan mga gapo. Pero ang pagkalot kan Jimmy, bako so kalot na minakalot ki hararom dakula. Ang aram ko kan ang kalot kan kung ano kadakula ang poste, iyo man ang luho. Iyo. Tade man pwede na nga ang kalot mo gari sako kadakula. Or gari nga kung basta kung anong luho, iyo ang ilalaog mo. Iyo yan. Ma-estimate na sa naman yan kan mga nasa barangay. Estimate na kan taga barangay kung ano kadakula ang poste, yung luho dapat nagigibohon. Dapat turo halo gak lang kidiit. Tapos, mapapapiot na sa nayan paski halugak. Bago man importante mas maray suhalugak. Mapapapiot na sa nayan sa kapag ikan mga gapo. Yung manangga. Takon baka mabutupot si dakula unon man di. Basta estimate lang dapat ang luho. 6 feet ha? Ararumong pala niyan ano? 6 feet. Tangaram ko kaniguan kipang talkag na so gari nagtatalibong James, nagtatalibong. Na diskarte na kan barangay. Basta lumo sinda ki 6 feet. Lumo 6 feet. Istimito ninda ng kadakulaan gari yan asako manangga tama nan pa PPO to na sa nakanggapo. So gapo may buktat sila nin mga gapo diyan. Maghanap mo kamo tapang papiot ito. Tama.
mas maray bagang medyo alugak mo na, tapos papiuton mo na sana. Oh, actually ang purpose kaan para ang poste day mag-sway so magtagilid. Oh, kaya dapat papapiuton mo sa pagi kang gapo. Correct. Ito ang pangtangil. Yes. Oh. Yan, ang good news pa ta BBP. Apera ka ni, ayun na ini, dyan sa first district, yun na dapat kagibo, nagsasadiri na sa barangay, street, nagkakaralot na, tanganing, ang good news ta BBP, umikrabot na so mga poste. Di pwedeng, niya sa mga lateral lines ngayon na hali sa harong pasiring sa poste, di pwede gibuhong kang barangayan? Dahil manabanggit yan. Yan ang medyo, actually, yan medyo magabat-gabat. Ang sistema ta BBP. Kung may mga electrician dyan sa mga barangay, natatauman sana habang day pang kuryente, pa ito na yan na poon sa harong hanggang sa poste. Yung, pwede, yung iguana na yung supervision, tadigdi kayo sa third district. Tapos i-check na sana kang taga-apik pag mabalik na sa kuryente. Correct. Andik sa third district, iguana na yung 72 personas hali sa mga electric cooperative na nagsuporta digdi sa kaya, nagakoder. Digdi nakatutok sa third district. Dagdagan yung 20 pang katawo. And plus 50 ining mga electric cooperative na nag-assister digdi sa tuya, tindahan bahala duman sa mga main lines. Yes. Kung yan, so mga troubleshoot na pasiring sa mga lateral, barangay na, kita katao man, sa apik naman ito. Yes, dapat sabay na. Dapat bago man lamang magpasko, may kuryente dapat yan. May sigurasyon na kaya nga ni ang good news na BBP. Bago na magsimbang gabi, the whole province of Albay, and promise, balik na kuryente antos barangay. Okay. Yan ang sumada ta BBP, kan report mo niyan na ipinabot ni Apo Alvarez, digdi sampangan ka na mga alkalde. Ngunyan, itong bago simbang gabi, iguananin mga ilaw, kung may mga matada-tada pa na dyan, pasil na sila yan tirahon kan man-to-man kan mga taga-apik tabi BBP. Tama yan. Tarabangan na sana. Tarabangan nga ning matapos na yan. Takon babayaan mong apikan. Then naputong kitang siyam-siyam. Tama yan. Tarabangan na. Dahil ang barasulan, tabangan na apik. Uni nga niyan, saro sa problema, kaya ulit si DPWH, si District Engineer Salome Sartilio, kung pwede nga kami mapasubli, siya yan mapwedeng makapasubli sa mo na boom truck ta. Pagkat ito sa pagpatindog kan mga tumbang poste, magilid kan mga tumbahan ng poste. Tabangan na yan. So DPWH, gabos man daan na bukuan nila nagagamit, tangan. Yes. O, si Mayor Pati Gonzales Alsua, biglang nag-raise kan sa iyang kamot. Tapos, nag-thumbs up. Tama yan. Sabi ni Congressman Didi Gabriel, ano gustong sabihin ka? Pasublihan ko ngayon ng boom truck. Very good baga. Pero yun ang una yan dapat nagibo. Dahil magpara-iriwal, dahil na magpara-pasuruhay. Tatabangan na dapat. Dahil na kita mag-arog sa national office na may mga pikon. Buda, sa lokal, tarabangan kita. Dahil na kung siya sikat, siya nagtatrabaho, magtarabang ka, boss. Ngunyan, pag thumbs up ni Mayor Pati Gonzales Alsua, pinalap ni Congressman Didi Cabredo, ano yan, gagamitin sa exclusive sa ligaw. O dahil nga yan, ipasubli talaga. Gamitin nga sa UAS. Di ba? Magyanan baga. Magkibayon baga, di ba? Nagpasubli sa ligaw. Dahil gustong sabihin, naligaw sa natatrabaho. Pagkatapos sa ligaw, pati sa ibang munisipyo, pwedeng gamiton. Diyan kita saludo kay Mayor Pati Alsua Gonzales. Man sa ligaw, kasi baka man masyado gulpian tumba. Kaya nag-volunteer na si Mayor Pati. Nagamiton na nga naman sa UAS. Di ba? Ayos na baga. Nagpasalamat Magayon na. Mayor Domingo Escoto. Very good. Very good. Sa BBP, exclusive yan na preskong informasyon, bago magsimbang gabi, may ilaw na ang probinsya in Albay. Antos na sa mga barangay. Pero, kaya masusulit na talagang 100%. So mga tada-tada kung may mga dakulang trouble luluway-luway. Nasagod na makaya ito. Okay. So yan BBP, ongoing pa, anhororon kan mga alkaldes, mga municipal engineers, sampangan kan DPWH District Engineer, digdi sa Tercer Distrito kan Albay. Yung minasalita, di si GB News. Tama yan. Ngunya na panahon tabi, tarabangan. Bako na pag nainutang kakitabang, kagit, may nadadagit.
Diba? Dahil ka nga spare tire ka sana, dahil ka nga pwede kaan, dahil ka nga ikanan matibayon. Yan, haliw na po mga araw ka natitod. Sa lokal, saludo kita dyan kada kong Didi. Tarabangan ng gabos para po ma-resolveran ng problema. Salamat po kasi ng pagantabay. Kagawad nung dawal, susunod na sa 2D sa GB. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa